Mlendo wanga mprogramu wi madzulo wano ndi wolemekezeka Bambo Moses Kalonga Shawa kunkuyu amene ndi nduna yathu yazofalitsa nkhani koma makamaka udindo wina umene tawabweretsera kuno usiku uno ndi iwowa ndi mkulu wokopa wanthu ku chipani cholamula cha Malawi Congress MCP. Honorable kunkuyu mwatilemekeza kwambiri kuti mukhoza kubwera madzulo wano. Tathokoza. Mwavala zipewa zingapo mneneri wa boma, chief government spokesperson, nduna, shadow MP kudedza, komanso mkulu wokopa wanthu ku chipani cha MCP. Ntchito zita folo zikulu zimenezo. Munthu mmodzi? Yeah. Ndikufunsani inuyo kuti munthu mmodzi? Ndizoteka ya. Eti? Chifukwa mukazoona ndizoti bukhozo zigawira nthawi ndipo ndikukhulupirira kuti kufikira lero lino sitinabe nthawi yachina kuyika kuchina. Ndikuona ngati zikumayenda mumazichita manage bwino. Ndikuona ngati zimatheka and beyond zimene zonse mwatchulazi zimene zizochita kwambiri ndi public komanso pali zina zimene zimatengaso nthawi yake yomwe. Okay, ndavoti kuchali chikundi munthu wa mpando. So zonsezo gulupa gulupa ndotani. Ndavoti kuchali chikunso ndi munthu wa mpando gulupa pajali ukulu wa mpingo sumata nde ukhozo khalwa puma ndine mlembi wa puma palakali pano kachita matemu anga awiri ngati mlembi ndiye kuti tidapuma panopo ndile umangopita nkopemphera nawo ayi koma gulupa basi autero tinakuita nani makamaka kuti tikambeza ndale chabwino. And I hope you'll be comfortable. Sitna kunani ngati nduna. Of course kumene kutifikapo. Koma ndakuita nani ngati mkulu wokopa wanthu. Chabwino. Campaign director. Wa chipani cha Malawi Congress. Mukaona ulendo umene ukuyendera. Are you confident enough kuti pa 16 September MCP winner? Thank you very much. Kuti mafusa for solmenero. Yeah. Confidence ya Malawi Congress Party kuti ipambana chisankho ndipo ngati muli nayo muitenga pati. 2 questions. Then ndiyambe kuna zoti confidence ilipo yopitilira kwambiri not only ngati mwathu Malawi Congress Party komanso mu anthu amene adalembetsa ndipo akavota ngakhalenso ena amene sadalembetse akhoza malakalaka kuti akalembetse kuti akhale mpata ulipo kuti akhoza kuvota. Chifukwa chake nchiyani? Amalawi dziko litsatira kwa nthawi itali anditi ndi mwayi kuti panasinthidwa mautsogoleri muzaka zimene zapitazi kuti sitinakhale mwina ndi president mmodzi odzakabira kwambiri kukhala mwina dzaka 15-20 ngati mamachitira mayiko ena. Takhala ndi ma president amene akhalapo kaya dzaka 10 Dr. Bakili Mluzi nabwerapo Professor Bingu Mutharika dzaka zawo nabwerapo My Joyce Banda nabwerapo Professor Peter Mutharika nkubwerapo Dr. Lazarus Chakwera. Ndi Amalawi akutha kuona mu space ya dzaka madekeda awiri amene wawo kuti zakuti zinali apa kenako zinapita apa pano zili apa ngati zinthu zina zinasweka ma foundations anasweka kodi akumangidwadi wamangayo akumangasoyo ndi ndani. Ndi Amalawi akutha kuona kuti zinthu zimene zinalipo ngati dziko zimene zimatipatsa kunyada ifeyo ngati dziko kodi zinaphwanyika bwanji nanga zikubwerera bwanji. Chimenecho chimene chikutipatsa ife confidence kuti zitaonongeka omanganso akuoneka. Ndi Amalawi amafuna kumanganso. Mwamanga chani? Kuti ndiyambe kufotokozerani zimene tamanga maziko a dziko lino mwina nthawi ikhoza kuchepa koma ndifotokozere mwachidule kuti dziko lino limadalira ulimi ndipo ulimi umenewo timafuna choyambirira mulimi akhale ndi zomwenereza kuti akhoza kukhala ndi mulimi because ulimi sikungokhala iwe mulimi koma ukhale kuti uli ndi access ku zipangizo za ulimizo zimene zija zikachitika mukhalenso ndi kumsika kumene mukagulitse kumsika mukagulitse mitengo yabwino imene ikupatseni kuthekera kuopeza zinthu zina zoti mukhoza kulowetsanso kumunda. Mitengo imeneyo ikhoza kukhala yokagula inu kapena yobwerekedwa zinthuzo zimenezi zinkachitika nthawi ya Malawi Congress Party. Pakatipa zinasokonekera mafama club kunalibe ndeti kati kubwezeretsanso ndichifukwa lero mukuona kuti alimi pitani mukatenge zipangizo za ulimi kubungwe la NIFE pitani mukalime kulani pa mega farm pakatipa mdzaka 20 chakuti kunalibe pano abwerera kenako msika uja mukagulitse ku Adibaki
alima akina afika poti makatuluka kutha kenako nkuibwezera alima kichotena pano yabwerera ndikuti mulimi akhonza kulima akalima apeza msika akagulitsa na akalanso ndalama akagulanso zipangizo zina choyamba chobwerera chachiwiri kubwezeretsa kuti muyenda nazo bwanji zipangizo zimene mwalima zija kuti zikafikire kumsika chifukwa chinthuso mtengo umatha kukwera chifukwa cha mmene mwayendera nazo zinthu ngati mwayenda misewu yosoonekera mtengo ukafika ukulabe kwa amene atakagule mmayendetsa bwanji zinthu timayendetsa panjanji njanji tinali nayo inasokonekera zoona mudzaka zimenezo lero njanji yabwerera akubwezeretsa ndani boma lake ndilinolo ndi tili mbali ya maphunziro ma universities onse amene mungawaloze lero adakhazikitsidwa ndi boma la Malawi Congress Party kupatulapo mwina ochepa amene angotembenuza khala TTC ni khala university kapenanso ndina amene amangidwa kumene ngati kumasti koma ena onsewa mona adakhazikitsidwa nthawi ya Malawi Congress Party kuona pakhale maziko enieni amaphunziro kumene kuja kuti mukafufuze infrastructure yokhazikika yokuti kumanganso kunkhani ya maphunziro idamangidwa kalekale over 20 years mwamanga olo block imodzi block ya school ya ku university kodi zichazomangidwa ku UNIMA mukafunse ku UNIMA akuuza ni mudamba ndinu akuuza kuti infrastructure imene kumangidwa pano payo imene kumangidwa pano siti naione kuti naiona nthawi yakafunso la kuti mwayamba ndinu kumanga pitani mukasuzumeni mari kuti sali oda amayankhula aja akuluakulu aku UNIMA aja atapita president chaka chatha anakayamba kuyendera mablock amene aja sadazisiya mtalika zoyamba kodi zinthu zija pali zambiri zimene zidati ziyambidwe nthawi ina ndi zimene zimatha kupitiliza chifukwa zinakatha kuyima ndiye mukhoza kunena kuti adayamba ndapita mtalika ayi pali zina mukaona nkhale manifesto yathu tavomereza zinthu zimene zidayambika koma nkuyimitsidwa chinthu choyambidwa ati koma nkuyimitsidwa chisapitilirenso nchopanda phindu munanena kuti mudzamanga 8-story building ya mahostel no zimene zozo imakhala process 5 years sina chiti mukamanga zinthu zina zimene zikupanga form part of the foundations chifukwa chakuti simungamange chinthu china chake fuli munango chilonjezo kuti muchimange koma pene maziko ena simunakhazikitse inu mukamangire anthu kandi 8-story building koma pene anthu aja amene akuphunzitsawo poti akhale nkumapanga plan ma lessons yawo alibe administration ya the whole institution palibe musadapatse pogwirira ntchito amenewo dzina mumangeyo zichokera kuti atazipange drive ndi ndani ndi mudatama auto sikutama koma ndanakale kuti zonse tokambazi pakhale ma foundations okhazikika those foundations have to be rebuilt tikakupangaso ma foundations amenewo china chonse chizimangidwa pamenepo fertilizer mudampeza ali pa mtengo wanji 2020 if I can recall fertilizer mwina sindikhala koma mukumbukire because kuli funso lonjezera funso likozobwera koma pa mtengo peze ndamene masunga nkhani kwambiri iniyo simungai wale mtengo wa fertilizer anduna musatero no let me be honest with you khaliyo ndivuta 2020 mmene mmalowa mboma fertilizer munampeza ali pa mtengo wanji I'll be very honest with you because omanga namene chakuma 25-30,000 okay let's just say 25 or 30 25-30,000 I think somewhere there 150 okay nde muga 150 bana 150 yes okay ETG okay nde muga anthu akakuvotere ni chifanyana let's just be let the farmer understand you when I first to kukumvetsana kumvetsa ko safe because of munampeza fertilizer ali pa 30,000 okay tana jama 120 but okay let's just say maybe 150 but 120 timwike 120 ndiona ngati okay yeah that's fine okay ndieno mulimi akakuvotereni chifukwa chani tsano mukakamba za mulimi nde mwina ndiye akhaso mwa mulimiyo right mulimi zipangizo zake zimene amagula samazigula ndi value ya ndalama amazigula poyang'anira zinthu zimene walowetsa kuti akapeze chinthu chinacho mulimi apanga msintho ngati ali mulimi akalima nkukolola matumba ake 50 amayika nyumba nkunena zokuti matumba 20 awa ngoti tidye pa nyumba pano matumba 30 awa tikagulitse tikapeze matumba ena olimiranso matumba 20 awa tikagule mwina malata tsono mulimi akagawa chonchija pa matumba 10 amene wagawa kuti matumba 10 awa ndikagulitsa
kuti nkapeze fetereza ndzasunge nyumba fo mulimi amasungira ati fetereza uja amataka tenga matumba 10 aja amakabwera matumba awiri kunja kuja mtengo wa ndalama uli 25,000 koma nyumba mwake muja amachotsamo matumba 10 nkwabweretsa matumba awiri afetereza panopo mulimi uja akalima nkukolola matumba amene aja akumatengamo matumba 4 nkwabweretsa matumba awiri afetereza ndoti pakagulidwe pa msintho kwa mulimi akuona ndi usinthitsa ndopereka zochepa kuti nkapeze thumba la fetereza so mukandifunsa mulimi akavote fo nyani choyamba chimenechi akusinthanitsa ndi zochepa ngati anali matumba 20 amatengapo 10 nkwabweretsa fetereza muwiri panopo akumatsala ndi 16 amatenga 4 okha kwabweretsa fetereza muwiri mulimi zake amagula choncho mukatenga za munthu amene amagwira ntchito kuti akulakalaka kuti ndikangolimako koma ndalama yake yafetereza nditenge ku salary ndeti ndiyang'ane malamulo athu anakhazikitsa minimum wage yotani tikabwerera zaka zomwe mwatchulazo muyipeza minimum wage ili pa 25,000 kwa 25,000 kwa chaija ndole mulimi amathawa kugula thumba limodzi la 25,000 kwa chalicha tikabwerera lero minimum wage ija 120 something thousand kwa akwanitsabe kugula thumba limodzi lomwe lija ndikuti angosintha ndi value ya ndalamayo koma kunena zokuti ogwira ntchito ali nkuthekera kugula thumba la fetereza in 2020 ogwira ntchito ali nkuthekera kugula thumba limodzi in 2025 ogwira ntchito ali nkuthekera kugula thumba limodzi mulimi akupereka chochepa chimanga kuti akabweretse fetereza ndiye kuyankha kwake munandifunsa ndikuyankhe ndikuyankha kwake kumene musimwandifunsa ndi mulimi akavote ndakuyankhani mwa mulimi amene amalima chimanga mumufunse kuti ndizoona kuti mmatulutsa matumba 5 ukabweretsa thumba limodzi akuza ndi yes la 25,000 kwa economics yake itineyo ya mulimi apanga nsintho okay so fetereza wakwera ino sizokukhudzani musandifunsa kuti sizondikhudza mtengo wa fetereza chifa economy imene imune nayo ndi inaso mwandifunsa za mulimi ineyo to anthu akwathu amalima akalima feterezayo inde kuitchulira ndalamayo ioneka yokwera koma mulimi mukamfunsa kuti nanga timunampezera zipangizo kodi watenga fetereza uja wakalima kumunda munda wake umodzi the same eka imene wadutsa mu matumba 20 amatengapo ena nkusunga koma kuti akabweretse thumba limodzi la fetereza amakapereka matumba 5 panopo nyumba mwakemo amatenga awiri nkukagulitsa kubweretsa thumba la fetereza. What about those ndikuwa kuti mmene mabwera kuno kublanta mwadutsa ma filling station ena gona mpaka dzulo 45 days to polling amene also akavotera MCP nkhani ya mafuta kuti kaya ndi 45 days to polling ndikuzokuzani kuti kugona pa filling station sikunayambe 45 days to polling mmene tinkaenda pansi umuja muchaka cha 2010 2011 anthu kumakuwa kuti bingu achoke ankati chifukwa cha kusowa kwa mafuta and that was 13 years ago anthu amagona pansi nkhani yoti dzifunsana amalawi ndichakuti bingu kupambana kusekucha chifukwa chani zinkavuta kuti mafuta apezeke chinkavuta ndi chani bingu kupambana bingu kuphunzira kusekucha chimavuta ndi chani ndengati zingapezeke pena zikuvutabe ngati amalawi tikhale mu conversation macheza ulina zakuti izizi tipeze ma solution eniye vuto ndi chani timakagula kunja mafuta ndalama zakunja timagulitsa makwacha kuti tipeze ndalama zakunja tikugulitsa mafuta ena ndalama zakunja azo tilibe titani tizipeza ndalama zakunja panthawi imene tilibeyo tingatani kuti tizipezeka ndi mafuta aja popanda ukwenyana zolipira mu nthawi imeneyo. Let's go for government to government agreement tizigulitsana boma ndi boma pasabwere madobadoba pakatipo boma ndi boma zikagulitsana tidziuzana kuti ayi musati kwenye mtengo malipiro mu 30 days bwanji tikulipirene masiku 90 amene aja anthu akugula mafuta mmakwacha ndalama ija tukapezera $, nkumakalipira ndo nimero yake imene kuyamba papapa. So amene ali pa filling station lero yankhulanu la kuti sizidayambe lero zidamba 2020 yankhosiri mene yankhula kuti chiyembekezo chilipo yankhula kuti chiyembekezo chilipo kuti vuto limene dayamba kalekale tsopano likuti but 5 years yose itakhala tukuvutika nkhani yakamba zaka more than 10 koma ndionena ulamuliro wanu kuteko chimene timasaka tonse ngati dziko nchakuti tikhozo mavutika mpatsa bwere wina adzabweretsa solution yokhazikika ndende uyobweretsa solution yokhazikika. Solution ikuti government to government arrangement isa kuti mpaka zidavuta utsitsa mafuta awo kuteko kutsono kotsitsa mafuta kumene kuja ngati simankhali migwizo nabwinobwino anthu akhoza kuya nazo awawa amataka bwino udzagula mafuta timasunga ife tikasunga apa nkuchacha mwakuti uyu dobadoba yakadzasungitsa apa nkuchacha mwakuti afuna adzibweretsa okha
adzangodutsa apapa ndekuti ife ziyati majazija zapita tsopano koma kufuna tikhale ndondomeko kuti tisungaso mafuta achibwinobwino zichamunamva president kupeza malo kumene kuja kukhale poti yatokha tidzisunga mafuta aja tokha nkubabweretsa kuno palibe adziti yang'ana nkumati timajenda ndalama zawo tiwosungira mafuta lero apititsa okha kwawo so mukhoza mukuvomerezana kuti panali ka sabotage siningane nezoti ndi sabotage koma siningaichotseretonso siningaichotsereto nkhani ya mafuta ikati nkhani ya fertilizer muli ukambelembele wochuluka mumakhala ukambele globally nkhani mukadzangopeza nkhani yogulitsana mafuta inu mukhoza kuyankhulana ndine iyo njine kuuza ndili chitsime cha mafuta mulide kuseriku kena kumukati nkaone chitsime chija mukapeza ndi wakulozera n'ofesi ina iye uja ndikukamuloza uja nikuona ngati aina yake aja koma pitani kuseriku ali ndi nzake cheni ya itali fertilizer ndi mafuta ndi zinthu zimene zimayenda mokhanga mugulitsana zosuta zolakwika amagulitsana kwa amagulitsana mobisera lwaje amagulitsana mudakulapo inuyo munthu amene amalima zimene ziyamudakumana inu mudakulapo ayi koma kuti pogulitsa apa ndapaona sindakulira mmudzi mokuti zimene zimachitika ndiyama sakugulitsana poonekera komano ogulitsa walipo so ndimafuna kuti I just wanted to give you those two examples and there could be more. All right. Ndikubwera kuchokera kulilongwe after my nominations nakwera ndege ndi mnyamata wina amene nakhala naye ndi amanena kuti ndikupita ku China koma 5 years ago ticket ya ku China timagula 4 million pano yafika mpaka 16 million economy yathu isizi kuyenda why should people still give you another 5 years now nkhani za value ya ndalama future value of money si makhala ifanana ndi alelolo kutele ku 1000 kwaja lelolo sizakhala 1000 kwaja mawa koma kozakhala nkuthekera kogula bechimene magula 1000 kwaja lelolo kozagula bread le 2000 kwaja koma mawa future 2000 I mean value ya 2000 sizakhala 2000 kwaja izakhala 20000 kwaja koma 20000 tidzagulira loaf ya bread ndalama mene imendera currencies mene zimendera American dollar yagwapo muzaka zimene zidzi ntengo mene tengagulira tiketi yagwapo dollar muzaka zimene zidzi so ngati kuli ma movements andalama amene koma kwina kusidzi kugwa bwanji musimungabwere pano kunena kuti dzogwa tentitere inoyo ndine ndifana mene tili mafoni timatsatira zinthu zakunja ndiuzeni kuti dzaka zimene zirandi sina vulala ndiuzeni kuti dzaka zimene ndalama yaku Tanzania sina vulala mafuta awo ndiuzeni dzaka zimene dola sina vulala mafuta awo kwina amachiro kuti tatsitsa kwina amachiro nena kuti tinakukwezerani kwambiri tatsitsa ku South Africa munena pa Mozambique munena ndeta denani ntengo wa mafuta iliyo kumayiko amati zungulira nkumalayo otsika kuti akuti nkuno akuti enawo akuti tatsitsa chifukwa choti ku Malawi mafuta ngochepa amene akuti atsitsawo kumati ifeyo anthu awa kumawaloza kuti muli ndi nyanja mafuta amafikira pa gombe lanu lomwe mafuta anu akudula bwanji athuwa kusiyana ku Malawi kumene amadzitengera kuno kumagulitsa ku Malawi ndi akamati akuti tatsitsa ngati mezo kulikira ku Malawi amane I mean anthu akwaloza dzala ku Malawi mapanda ine muwerenge onani ku Zambia mutenge ma newspaper la ku Zambia mupeza anthu atalemba kuti mafuta tikugula ku Malawi anthu kumaloza chala ku Malawi kuti ku Malawi magetsi bwanji samafuta funa mavutira kuno kuti ku Malawi bwanji mafuta akuchipa kusiyana kuno anthu kumachoka ku Zambia kudzagula mafuta ku Malawi matanka aja kamabwera kuno kutsitsa mafuta pa tanki paja kumojoka pena watsira mugawe murumawo mafuta chokera ku Malawi kopita nawo because mafuta ndo chipa ku Malawi zimene zomuziyanga nsizongo yankhula pa malumu za dziko la Malawi pa national TV ngati ayi koma tayimba ni phone ku Tanzania tayimba ni phone kwa munthu amali ukaronga amene amadziwa mitengo ku Tanzania tayimba ni phone munthu amali kudedza that does not mean kuti economy yathu ino ya MCP mwayikwira bwino kusabikira bwino in what regard nakasantha kudandaula kuti zinthu sizikuyenda no kudandaula ko tu inu munabwera pano nkhani mene mwayamba ine kudandaula za mtengo wa mafuta nenda ifotokoza apa ifodi mmati kudandaula ko kuyerekeza ndi kwina kumene akutsitsa tisaiwale kunena kuti pali anthu ena amene agona pa filling station even pamene program ino ikuluka ndipo zimene zoze anthu audikira ku mafuta tulutsa miseumo ndi anthu ali pa ma filling station likira mafuta zakuchimwani zakuchimwani sizina kuchimwani kuti chimwe zimene ziyankupezeka kuti ifeyo tili mboma koma solution yokhazikika sidapezeke
koma kungopeza solution ndizoona kuti mafuta ati tizigulo chokera kuboma ndi boma solution yapezeka zimene zinkachimwena ife yotapanga ndiye mati anthu otero akavotera MCP kuti yata chifukwa choti yabweretsa yankho limene silidabwerepo mbiyo zoona zaketu zimenezozo anthu musati mavutika ndi nkhani ya mafuta chimene timakhala tikupempherera sipangapezeke inu zoona boma loti tizigula mafuta chokera kwa amene amapanga mafuta tizikhalira kugula mafuta chokera kwa madobadoba funso limakhala limene lero nkuzapezeka kuti onse apakati pachotsedwa ati mafuta achitika kugule kwa opangaji ndi yankho limene limafunika likhoza labwera mochedwa koma ndi yankho limene limafunika mmalawi aliyense utele kuzimene zizi otabwera boma linilo liyonse chimene adzapempherere mmalawi chakuti inu mabwerano chonde mafuta musamagule mwanjira zotere bwanji mudzikagula kumene kuchokera mafuta yankho loti limene. Why did it take you so long? It's a process. Mukapezera anthu anasayina migwirizano imene ijayo kuti akuti pazo supply mafuta ndi akuti simungangoituluka lero sizingateke amene aja mukhozo mwaituluka aya basi tizikagula because you have a framework agreement kuti mafuta mudzitipatsa ndinu mutipatsa malita zimwakuti kungwauza lero lisiyani musatipatsezo akuzandilepireni malingana migwirizano yetu ina amalawi omwe akali palibe amene akusumireni ngati mwachoka mugwirizano umene ujawo mugwirizana ndi terms za mgwirizano sangakusumireni kusuma bwa mwauza kuti ikamafika nthawi yakuti tiyambapo kugula mafuta ochokera kwa amene ali zitsime zawo ndiye afika nthawi ija mogwirizana mmalamulo mudasayinirana mwayamba kugula kwinawo akusumirani fanya. Taona a president Chakwera akuyimitsa a Vindubiko Mumba kukhala running mate wawo anthu ayilandira bwanji nkhani imeneyi ku MCP. Malawi Congress Party ili ndi constitution malamulo amene aja amatiuza kuti zaka 5 zili zonse tipite ku convention iko mukakambirane zokhudza chipani komanso mukasankhe kwa adindo posankha adindo amene mukasankha konso amene akhale president wa chipani ndi amapitirira malamulo ajonena kuti amene mwamusankha kukhala president wa chipani ndi amene adzayimirira chipanicho pa chisankho cha president ngati general election mudziko komanso malamulo aja amapitirira kuti amene adzakuyimirire niyo adzakhala ndi mphamvu zosankha wachiwiri wake kutere kuchimene chitika chichi ife ngati Malawi Congress Party tikuti a president mwapanga zogwirizana ndi malamulo. Funso lake muyankha liti ndipo mwandifunsa kuti ja a president apanga zogwirizana ndi malamulo no isinese ndofunsa to za president ndofunsa otsatira a chipani cha Malawi Congress ngati uli otsatira chipani cha Malawi Congress kutsatira chipani cha Malawi Congress kutsatira tambala wakuda nkutsatira nsanamira kapena malamulo a chipani cha Malawi Congress ndiye kutsatira Malawi Congress akadzati uyu ngotsatira CCAP sikuti akutsatira mtanda uja umakhala ndi chenoja akutsatira zimene CCAP imaphunzitsa ndiye ngati Malawi Congress Party imati malamulo ndi awa otsatira Malawi Congress Party akaona president otsatira malamulo amachilandira chimenecho tachilandira chimenecho so nkuteka kuti alipo ena amene sangakondwe chifukwa chakuti chipani chimakhala ndi anthu amakhala ndi zolakalaka zosiyana koma tikabwera pa chimodzi chokuti ife ndife Malawi Congress Party palibe zokuti malakalaka chakuti ngatula Malawi Congress Party satira tikuvomereza chimene president wapanga for satira malamulo chifukwa wa president ananenanso kuti akuyembekeza kuti pakhala bwina ena sagwirizana nazo koma by the end of the day anthu achira it's natural anthu inuyo mmene mulipa udindo wanu kunoko inoyo alipo amene akhoza osagwana nazo to kungova kuti mwakwezedwa mawa kuti ndino managing director nabe zoti sakondwera nazo very natural so muchita manage bwanji ena amene akhoza kuoneka kuti sana akondwe chimatipangitsa manage ndi chipani chija ndi institution ndi chinthu chimene olora khala iwe wanzeru motani koma chimakwika mu shape ndi chimene chija that's the uniqueness of Malawi Congress Party. Inuyo munaoneka okondwa kwambiri mwina kuposa nduna zina zonse sindimaona mmene ife timaona okay chifukwa mpaka pali dance afaijambula dance iyo ikuyenda mmafoni sabwe ena sada vine dance chifukwa kene maneno kuti simukwetekana kumene ku anthu koma chimene chidakupangitsani kuti muvine kuchita kuchola dance choncho nchiyani nanena kale kuti anthu amatha kukhala ndi ma reactions osiyana zinthu zikamachitika ineyo zinthu zikachitika zoti zandikondweretsa ndikhonza kukuwa ndikhonza kuvinako anandifunsaso ena kwathu kuti mpaka kuchola dance anthu taiona dance chifukwa choti sandi unaona ndikuvina
Okay. Komanso kuvinako ambiri amati sindimata. Sano mukaona pene paja imwena chimene chimandiwandikira yako ndi pene amavinira gule wakulu. Nde pene pajapo ifani nona kuti machodo yake nkanga ngakapoli. Alala ntuno. Alala kapoli. Chifo chokuti kakondwedu kanga chimene madzoti chimakhalapo chiti kondweretsa. Kupatula tu ukachisi. Mokoma wako wachisi ujaso lumata so balasa. Amaswana abalasa. Abalasa. Zimene zija ndazolera pakanema paja kuti kuti kandi ndikhoza ukuchita zinthu. I think it was just me expressing kukondwa kumene ndali nako kuti one, as I said, the president apanga chino mogwezana ndi malamulo komanso two, a president atsekula tsogolo la chipani cha Malawi Congress Party kutsimikizira kuti chichiwaja mmati kusaponya penalty. President yusanaponye. Sanaponye. Mmene mmachitira niyo timu yanu ikachinya kukonde kugwedera. Mumalumpha zimene simunakonzekere. Koma sa kuti tradition. It may not be the constitution. Koma tradition. Amatenga vice president. And tradition does not define Malawi Congress Party. Does not define how we operate. Ulendo unochina futa nchani kuti no, president Chakwera asatenge vice wao anyagondwe. In fact, muna chovuda chikhozo khala kuti tipanga adopt tradition. Koma na kupita by the constitution. There is nothing wrong. Akadatenga anyahara zabino bino. Ukade chonso dasi? Uchora dasi ko basi funa unaka kusala kwira Solomon. Usali kuti amumba kanga ndanzanga. Amumba ndanzanga. Catherine Gotani Hara is my sister. So bene bajapo chachitika chokomera chipani. And if you saw Catherine, analiyo obuno bwino kwambiri. Amedziwa constitution. What about maripoti amene tikumva kuti ena anyanyala? Auri sajita kampeni. Kuti kumala Congress Party. Congress city tere. Tumasemva zinthu zoma tipeza konkulu. Ulibe zimenezo. Nzabote? Ulibe. Simungali chole dzina limodzi ino. Alibe. Zimene wina amembekezera kuti amva. Okay. Zikatere ena akanyanyala koma hayi kulibe. Kulibe nyanyala? Kuti ku Congress kuja. Chimeja chikhalidwe. Congress olakhala kuti iwe chuchitika apaji suma chikuonda, suma funa. Koma chifoti chikhalidwe chathu. Kumene kuja kupanga noti ndiphike mwala tike mchere ndi suze. Tija. Amsate. Itizo zota mwala utunenga limakhalira fupa kuti makhala olipa. Sungaje, sunga litafune. Koma msuzi wambali masumba mafupa mala. Umasusa nditumba muzima bita. Ndife chimene ngapanga tikangoti Congress yote lumpe tonse limalumpha. Popa ndofunsa. Uliya? Kuti tulumpira. Chifoti makhulupirira kuti Congress singalumpitse mwala kweka. Ndani kale kuti Congress ija ili nsanamira zake. Zimene sefe daziwerenga temazidziwa. By being a member of the Malawi Congress Party, you subscribe to zimene zozo. Ndo madziwira kuti tikana nazo tidzukani tiyeni tukapanga chakuti. Ngati chili cha Congress, ncholondola malinga ndi chikhalidwe cha Congress. Kodi ndiye kuti Achakwera ndi wachiwiri wawo kubomako. Ausi. Zakanukana? Kukanukana mwanjira yanje. Ndiwona mene awendera ma speech. Ma speech ya? President. Makamaka ausiwa. Ife wona titsiti chochitika chani. Ma speech akati. Mulinzi tsanzo. Kwambiri. Ngati chani tsanzo. President tisintha. Boma lomweri ma president tisintha. Koma nanga CEO afuna kukhala president. Then mafuna adzirena zokuti ndikhala president wina ali pompo. Okay, zoko jana zenzen. Koja ndani? Ndachi mwenawo. Nda president. Koja ndo wala dzeka president. No, iwo sana nazo afuna kuimira ngati president. Okay. Sali ndi chipani chawo nda president achipani. President Chakwera ndi chipani ndi president wa chipani cha Malawi Congress. Ndipo ife malamulo athu amati amene akayimirire pachisankho ndi amene yo president. So ngati angapeze kuti a vice president akapanga za chipani chawo, one, democracy ilipo kwambiri ndipo imapereka mpata umenewo kudakhala kuoletsa tinakaletsa kuti asakapange chipani chawo chazaka alibe mlandu. Koma ukapanga chipani timakhala nawo bili modzi kuboma. Ineyo pano ndili pano anthu awiri amene kutundako ndimati akandiuza kuti nyamuka dzibwera kuno, oyamba ndi president Lazarus Chakwera ndisiya chilichonse. Wachiwiri Dr. Michael Usi nyamuka dzibwera kuno ninyamuka ndisiya chilichonse. Amene wadakhala mu office choncho. Kuti panofe mabwana atunda ameno. So ngati ena asankha zokuti akapanga chipani democracy moyo wala zoti boma ili tidapanga ndingwiriza. Okay. Ndifololera. Ndimukana zoyankhula ufulu zoyankhula
kumanangana kani nazokuti ndifuna kukhala president nde mukavotera Chakwera pompo inenso ndifuna kukhala president sana kanena zimenezo. Okay, sana kanena zimenezo. Tichite break tibweranso ndinu posachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu, nduna yathu yazofalitsa nkhani komanso mkulu wokopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress MCP. Nine Brian Banda. Tichite break pang'ono akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Program ya Times Exclusive ndi Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information and Campaign Manager ku MCP. Ndimafuna kuti ndikumvetsetseni bwino. Nkhani yawo si ndi yayikulu. Ife oona tikuona kuti kanga anthu wasizili bwinonso. Okay. President Chakwera kuyankhula ku press conference mafuta akubwera. Ausi osamangoti mafuta akubwera kunenera ngati mpira. Nde ifeyo tizizimba kuti I want ifeyo anthu akumudzife. Timve kuti anthu akutani. Nchifukwa ndi mane kuti kapena mwakujana kuti mutibaidzitse ya Malawi pofuna kupeza mavoti. Okay. Makulimba fusolo? Ndakumvani. Nanena kale kunena kuti pakone kuti pa tension. I don't think so. Yeah, but the tension, is it real or is it made? That's the essence of my question. Palibe potential. Palibe? And it is only potential. Palibe tension. Chitsanzo ndakupatsani ja mafuta. Chitsanzo munena ja mafuta. Mwina ndingakhozonga kuyankhana kunena kuti mmene tilili mdziko muno ndakamba kale za mmene mafuta amayendera kabwino ka mdziko muno ndipo mmene boma limayendera. Tikapanga decision ku cabinet imakhala njamati collective decision. Kuntunda kunja amene amakhala penyana amati yang'anira tikamapanga zimenezi pamakhala president Chakwera ndi wachiwiri wake ndeti kupanga ganizo tiyendikagule mafuta under a government to government arrangement tamvana alipo amene akuti ayi tosefe kukhala chete ndikuyamba kuti president Chakwera Dr. Michael Usi tosefe ndiunatire mmene muchi tikamachoka mmene muchiganizo wapanganida ndenga titapanga chiganizo chimenecho mafuta awo angodontha ba kudzagwera kumalawi no lete kamafotokozera pamene ali talakwitsa tifotokozera kumene mafuta aja tapangana tonse akunyamuka kumene kuja ngalawa ili pakuti mafuta aja tapangana tonse akunyamuka afika kwakuti ndipo ayenda tsiku lakuti panjanji ena ayenda by road kumabwera kuno. We have to give those updates. Koma decision yopanga zimene zikuti kupambana kumene tikupambana. Yeah, usi akunena kuti osamango nenenera mafuta ali kutanga ali ku Zanzibar ali ku Mozambique ngati mpira siningafune kunenenera ngati mpira. Ine siningafune kuti ndiyankhe zimene bwana anga akuyankhula panayankhula ndi media kapena zimene ayankhula pa nsonkhano zimenezo mundilole kuti ndisaziyankhe koma tinene kuti ife mabwana athu inu tumuziyankha mabwana athu amatituma inu tumuziyankha kuti jani musimuziyankha bwanji ineyo ngati neneri amene amatituma ndi mabwana athu kuti kalifotokozereni dziko kuti ziyatinapangana zija zikuyenda bwanji mabwana anga ndi mabwana anuwo auyankhulana mosamvana wina akuti mafuta akubwera ali pakuti wina akuti usamachita onenenera ngati mpira kuti ali mafuta so ndikufuna inuyo mukundimvetsa bwino ndakumvani mwandiva ndikufuna inuyo mukhale limodzi ndi Malawi kuti mudzindiyang'ana ineyo ndi kuyankhani kuti mabwana aine awiri President Chakwera Vice President Dr. Michael Usi akundiyang'ana ine kuti paja tapangana zogula mafuta mwantundu kaliuze dziko pamene mafuta ali ine nkubwera andituma mabwana anga zimene tapangana mafuta ali potere bwana mmodzi nkubwera kuzanena zokuti osamaluza dziko kuti ali pakuti ngati mpira ali pakuti ngati mpira ineyo muloza chalanda ili mungaloze ndani ndofusa inu ili mungaloze ndani kubwera I'm asking you because simona bwera kuloza funsa chisanzo chimene ndikupatsani anthu mabwana anga awiri ali apo iwe Peter ndipo kuti ndikuuzeni kuti nkhani zimene zoti mazipanga manage motani kuti nkhani za mafuta tachokera nazo pati nkhani za fertilizer tayenda nazo bwanji ndiye kuti tikaluze dziko. I can tell you here Dr. Michael Usi is a very good communications person ineyo amandikocha amene amandiuza amene zochita nazo make sure dziko lipanga update pa zakuti
make sure ziko lipanga padepa zako. When I'm updating the nation kuti mafuta aje tsopano akwera panjanji pachita kunza njanji mayunje nayamba kuyenda kumeneko aenda pansewu kuli njanji yenata njanji yetu kuandikira kunsanje tsopano iya akulu tampera akulu nkhani nayo mamaliza itamaliza okay ndeya njanji yomukulu akulu let's be serious as a people tampera abanda mmene timakatsekulira campaign ku Chikwawa Pangabu ground anayankhula mafumu awiri, anayankhula senior chief Ngabu, anayankhula senior chief Chimombo. Senior chief Chimombo ananena kuti a president lero ndi amike chifukwa hala apa ndi mboni njanji je kuandikira kunsanje boma tsopano ndipo akugwira ntchito usana ndi usiku. Anayankhula senior chief Chimombo pa ground ma senior chief njanji yafika pa nsanje sinafiki ndikuti tsiku limenera manena zokuti no listen nanga sikufuna tiforokoza ndine okuzofalitsa nkhani kunena zokuti lerolo yafika kudzaponda pansanje kapena yawandikira bwanji pansanje zimene zakanimeke single phone tikagwirizana ndamo Mozambique akulu yalani njanji tikumane pa border ife tikoka kuno kufika ukabula anzathu aja adamaliza inu mungoti apa mpakumwa apa mposamba apa mpakumwa choti mumvere ndichi anzathu aja adakali ndi system yawo moja yokhazikika ya njanji imene sikuti zidayophwanyika ngati zathuzi katundu ina amene tikugwiritsira ntchito ifeyo panopo akumayenda kuchokera njanji imeneyo from that side kubweretsa kumalawi ife timamangira kuno koma ngati tikusuntha kumabwera kuno chimene chimafunika nchani choposa kumona koma kusuntha kuti suntha mpaka liti akuti it's about 20 kilometers sipata njanji sikulambula sewa fumini grader njanji sinkhane ndiya kuti maujeni makosi changu kwera every month imene ndi imene aseninga ya simunga yake for this ndaone za makosi akutango kwera atuche ango kwera makosi every month ndiya khazabot ndiya khazabot koma no 20 kilometers yokuvuta bwanji 20 kilometers ndi ntunda utali panjanje ndi mudaswa mulibe ndalama mudaonongera chili chonse koma nkukonza olo mudakonza 2 kilometers of chinthu mudaonongera chonse athadzana nazo 2 kilometers iyo adapanga dauchi chimene mwayambanso kuchimanga pangani value the rebuilding process that you have initiated because at least it's mumaliza liti tsono chili chonse chimakhala ndi nthawi yake malize ndipatseni tsiku zimene zozo panopo ifoti manazoti akumasintha nthawi ya completion I can get that information from the responsible ministry kuti masiku amene mwapatsidwa panopo by the contractor kuti tiyang'anire masiku awo ndiliti koma muchamanena Chimombo choti akumanga no day and night it's possible kuti akupanga zimene chifukwa chofuna kuthamangitsana ndi masiku amene apatsana tsopano koma I can get that information. Coming back to nkhani ya president ndi achiwiri wawo there were reports also masiku amenewo kuti akuti security mwaichita reduce. Can you comment on that? No. Koma there's koma maripota amene onde sindamve atikuyambira liti ndiye sapa amene mawu aponyezana palibe toponyezana mawu yochitika and you know what security the presidency ndiyo khazikika mundondomeko za chitetezo acha kuti kuyo acha simunganene zokuti amakuphikirani nsima anyamata atatu ndiye panopo kuchotserana awiri atsale mmodzi zokhazikika kale kuti kumene kuja mukazaona parliament imapanga pass the budget imafotokozera zonse zija mmene muja moti muwerenge between the lines mupezere pali makhuki angati magarden boy angati akuti angati sungangopita lingwano zoti tachotsa chakuti malamulo amalola kuti running mate akhale ndi state security malamulo amaloleza kuti nduna ikhozokhala ndi security imene ndi state security ndenga running mate ujali nduna alikale entitled to security nyumba wake ukhala achitetezo ineyo nyumba wanga makhalapo ndi mifuti yawo komanso akhalapo takuperekeza ngalimoto zimene zimaloledwa malamulo alipo komanso president uja kapena achitetezo cha dziko muno akhozolamula lero kuti kunyumba kwa brand band kuti asilikali akhozolamula today ndi alamula liti kuteja kuti abwere afuna dzali simala akhozolamula kuti kunyumba kwa band kuti asilikali adzikalondera ndi running mate kapena mwina mulengeza ubale wanu ndi UTM udasokonekera basi kunena zokuti ubale udasokonekera kusokonekera ikhozokhala wedi yochitirana kuti udasokonekera koma ukhozoyambira mbali zonse usokonekerako and zikasokonekera umatokha kuti mmodzi akuona ubale usuli bwino pamene mmodzi akumati koma ndiwe mbale wanga
udutsiranjo sandiyankhula so wina madusa sala kumalawi Congress Party ngati mudu balo dasokonekera ife tikamaona UTM timbandino abale athu mudutsiranjo sayankhula osapereka moni ndipo timakhala okonzeka opereka moni mudamba mafunsa ako kuti kodi anzathu adakwiya chifukwa chani zokuti adakwiya mwina zina zimamveka chifukwa kuti akuziyankhula okay koma kunena zokuti iwo nkufotokozera kuti takwiya nawe mbale fa chakuti ayi koma mukaona umboni limene president Lazarus Chakwera adasungirabe anthu amene ngakhale anawapeza mu ubale chifukwa cha UTM chitsanzo ndi Dr. Michael Usi a president Chakwera adawapeza chifukwa chochokera ku UTM mmene atichikira ngozija a president Chakwera anayang'ana kuti kumene koko amene ali wamkulu wawo ndani mangani meti makhaliranso ife kuyendetsa bomako chimene tidachidziwa ife kuti wamkulu ndi ndani timaona kuti akuluwo ndikukhulupirira president anoti wamkulu anali Michael Usi sindu zoti in the UTM family amapanga define bwanji uchikulire nkutewa nalipo ena akulu amene adanana zimenezo koma that's not for us to discuss koma nkhani njokuti ifeyo timaona benga na abale athu koma timati abalewa adatani UTM amakhulupirira kuti ino MCP simunakhale oona mtima okay how simunakhale oona mtima chifukwa chonena kuti padali mgwirizano kuti Achakwera 5 years 2025 the late Chilima 5 years and they believe kunena kuti you could have honored that agreement even in the absence of Chilima mzimu wao upitilea kukusa mtendere. I wanted you to comment on that. Ndikakumbukira mgwirizano mele of course yakuli mgwirizano osineyo koma ndikakumbukira bwino and anwaga Chilima ana yankhulanso nkhani nawo mukakumbukira ana yankhulanso nkhani ngati 5 ngati ine akada yankhula yeah kodi president Chakwera sada yankhulewa ada yankhula boss kuyankhula kwa awiriwa kuma yankhula mayankho awiri osiyana yeah murakhulupirira liti ino murakhulupirira yankho liti hayi ine kwanga sekunkonkongo nazo kuti bwanji osanena so kuti Achakwera ndamena kunena so Chilima akadakhala kuti ali moyo lero akadaenda na Achakwera mukandifunsa ineyo yeah sindingayankhulire ku mzimu wao okay kuti adakatani but we know what zimene adatisira adayankhula 5 ineyo 5 mukanena zazoyankhula yeah ine ndikhoza kukuwuzani lero mopa mulungu kwambiri chimene mwina ndingachiyankhule nkhale kuti mwini wake sangayikira umboni ineyo Dr. Chilima adandiyankhulapo tili ku Korea limodzi Moses tiyeni tikayambe kukambirana 2025 tipitilire kuyendetsa dzikoli koma ine ndidzakhala president mulungu akadzafuna sindingakakamire kukhala president mulungu wanga mbona atandiuza ine paka sindingakakamire kukhala president ndidzakhala mtsogoleri wa dziko mulungu akadzafuna tiyeni tikayambe kukambirana za 2025 mulungu wakumwamba mbona kundimva kundiyankhula ino osati kudzera mwa munthu wina koma telling me directly in South Korea ulendo umene ujawo tera limodzi ngati unamo mulungu alange he told me tikambokambirana kuti chani kuti tikambokambirana zokuti tiyenda bwanji going into 2025 elections koma ndidzakhala president mulungu akadzafuna sindingadzikakamire tidakala Nyamata sindingadzikakamire mulungu akadzafuna ndidzakhala president he told me that zimene zizi si zimene zikuvutani ino MCP kuti mupeze partner chifukwa zikuoneka ngati kuti palibe munthu amene akukhulupirirani khulupirira oti anthu amene akunena zoti sakukhulupirira Malawi Congress Party nanga mpaka lero mulibo yenda naye pa verani chisankho chijatu mukadzaona mu constitution muja samanena zoti katenganeni mukayende ndauja kodi amene apitawa ayenda nda amene apita kuti amene apita kuchisankho UDF ayenda nda APP ayenda nda DPP sali nda 40 mukamba za DPP chisankho cha kuti iwo nda 40 koma ena onsewa anatenga anthu 22 mabibalaja awenda nda apita ukha ndekuyenda kwa MCP kale kale isakale ngani ena onsewa munakamba UDF munafuse bwanji sawenda ndiwina APP munafuse masiba ndokamba za MCP panopa ndendufusa kuti mabwera inu nda MCP ndokamba za constitution mabwera panopa MCP constitution ndeti tikakamba za UDF zitifunsa zimene constitution idanena ife nkuzira kwitsa
koma ngati constitution sikunena zoti funso langa lakuti yes zokuvutani kupeza oyenda nawo chifukwa cha khalidwe lanu constitution inena yes or no constitution inena mudzaini yes or no constitution imati mudzaini yes or no what does the constitution say honorable kunkuyi inu yomusandifuza yes or no pafunso limene constitution sikuyankhani community no constitution inena mudzaini ndani constitution ya Malawi pakana chisankho imati mudzaini ni ndani tell me imakuza ndi za alliance koma imakulola alliance side malamulo alliance ida afunika 2020 pano sikufunika no ndikufuna kuyankha funso lanu musanene zoti yes or no ngati Malawi Congress Party wali chimene ayakwetsa kusakhala mugwirizano padakali pano mene kuli UDF sili mugwirizano PP sili mugwirizano ndani sali mugwirizano ambewe sali mugwirizano kusakhala mugwirizano konse sikuti akulakwitsa malamulo koma sikuti mpata palibe lakhozokhala mugwirizano kuba chitikaduza mbiri drama ichitikabe apa before 16 September anthu ena akudziwa ati nakangopereka mapepala acho maseti ngachite kanthu they know that zachitikadzana zija ku PSC anthu akudziwa kuti yalako bati pene pecha pati yalako yachita congress yatani congress team imene cha ineyo mundiyang'ane mudzani yankhule pa 17 September ino okay tisunga kanema ineyo mudzani yankhule tisunga kanemayo imene yachitika pene pecha sinkhani yakafukufuku wa nyumba imene cha ayi koma kuyankhula ku mitima ya Malawi kuti Malawi tikutumikireni motani koma Afrobarometer si kunena kuti apita muthalika ndamene awine masankhowa nde munaifunso lila nene Jan 2014 ila 2014 tatuza ni imodzi imene adanena iwo aja kuti adzawina amuthalika ndi adawina tatuza ni imodzi Afrobarometer yakhala yabodza lero chifukwa sida yankhulezo zokomerana sindukamba zimenezo tatuza kuti inuyo tatutsa 2020 sadanena kuti muwina kodi inuyo 2020 sadanena kuti muwina itabwerera nikumbuyo kumuone itisadabwera mbuyo 2020 pafupi 2020 ndikuze an election imapangidwa shape ni mafactors angapo mwina ochepa khozokhala atatu makayandale choyambirira muone chipani chanu ngati mupanga contest as a party how strong is your party chimene chikhozo kupatsani kupambana chisankho chipani chokhachichi 2 tayang'ana candidate 1 au kuyimirira ndi ndani the presidential candidate amene oja akhoza kupatsani mavoti nkhale mutakhala chipani yanu sichimaoneka bwino koma pachitatu ngati mukufuna bemuwonjezere nyonga takang'anani ma running mate ndikuti the process imene ingakupatseni basis yopangira kafukufuku singakhale complete ngati musadaona amene akuyimira chisankhocho simungapangika kafukufuku lero oyankhale kuti DPP kenako APM malizani mukaone mpaka na anthu onse amene akuyima pa ticket imene yoyo ada katika fukufuku apangerero kuti apita muthalika atuluka tsopano tawaona ndipo akuti akuyima ndi maijeni asa achakwera atuluka tsopano ndipo akuti akuyima David Mbiko Mumba wina akapangika kafukufukuyo akafunse anthu 7.2 million amene alembetsaja akatape sample yake pamene sample ichi survey sili mapanga choncho ndikuti akatape sample pa 7.2 okay so the sampling ichitike pa anthu amene alembetsa you cannot do a campaign an election survey pa sample ya anthu amene sadalembetsa okay I respect you chipani cha DPP ndakudulani mawu pitiliza no okay ndamaliza chipani cha DPP chidalembera kalata mkulu wa registrar of political parties kuti akuti ino MCP mugawa ndalama mumaitana anthu nyumba za bomamu ma 50 sawu okay 100 sawu muzitenga kutenga mazimenezo choyamba ndekuti panafunika padziwike kuti nzoona kuti anthu amene ndo akagawira ndalama nzoona okay nzoona alipo amene apita akalandira okay so imene yoyo musai so let's just be candid pakugawa ndalama kugawa ndalama ndekuti mwabwera kuno dzipitirira napo muzikalandira chakuti muchite malandira chimanga chimeta bwerera kudzagawirira chinthu ichi koma kutonazo kuti mwabwera mukudzacheza pocheza kuti munaenda bwanji kubwera mwaja bwerani apa ijane kodi muli mayendedwe transport dzipitani palibe chimo lilonse inuyo mwina mudapita apo kunyumba yachifumu mutamaliza mudajapo mutaja mudalandirapo transport zimachitika dai nyumba ija ndi yanu chope chakudya kunoja njanu njolipira ni misonkho yanu mukapita ku nyumba ya mfumu mukaje mukamwe fanda ngati mfumu ija ilipo ndipo ili mfumu yabwino ikupatseni transport muzipita nyumba ndi mfumu yabwino ndifunso lidzikhala kuti kodi ndi sanjika yake yomweyi because sanjika ija ndi capacity yoti khozotenga wanthu nkukacheza ndi president tinkakacheza ndangwazi kodi chimachitika nchani what was happening to this infrastructure imene amangidwa padzakhala wanthu mmatani nacho chinthu ichichi pamakhala ndani adamangiranje if a president comes today and says
inu mwandikhaziwa kuno ndamalawa misonkho iyi njano tabwerani ticheze funsani mafunso kwa president wanu mukafunsa inu phikani nsima anthu awo namati atipatsa misonkho adye nawo nsimani akamapita tawafunsani atsiyeni kwa mafuta adzipita kunyumba chala kwencha the president is your president. Why didn't you do it zaka zonsezi zakaziti why now 45 days to polling pali zinthu zambiri zimene zimachitika Yeah. koma inu simunganuze kuti munaziloza zochitika pakanema even those meetings you're talking about sindiuzoza kuti munazoona pakanema pena paliponse president amakumana ndi anthu every day ndesizochitika 45 days to polling kuyambira day 1 kumbe kumapita anthu kacheza ndi president akamacho amapezeka adya nsima amati iniyo mudakhalapa kumene kuja mukudziwa amene amakhalira anthu akabwera kuno imwani kuti ijani kusima choko kumeneko tadzera napa kupatseni ku transport mudzipita that has been happening funso lakuti ena ambapanga ndani zimenezo sikugula mavoti kupita pamene uja munthu amene aphunzitsi bwerani mafumu bwerani kodi zalakwika chifukwa wapita ndi mphunzitsi zilakwike chifukwa wapita ndi mfumu kodi mfumu yosakhoma msonkho mfumu yosi Malawi mphunzitsi yosi Malawi koma adakapita ndani inu simudapitepo adakapita ndani ndakalandire ndani fandani Malawi aliyense wapita ku State House acheza president wake kaya wapitayo ndi mfumu ya ku Malawi ilole ni imwe kufanda ku State House wapita mphunzitsi wa ku Malawi mulole namwe kufanda ku State House palibe chovuta. So you want to confirm kuti mugawa ndalama ku State House ndikufuna upanga confirm kuti State House chibadwireni budget chimapangidwa passage mmakhala fanta mmene yoti alendo ku State House akhozo mama mmakhala sima mmene moyo yoti alendo ku State House akhozo maji mmene moja akhozo kupatsa ku munthu transport mfumu yabwino zipanga zimenezo mupite inu mawa mukaja sima mupite inu mawa the question nkhani imene itu ya serious it is a serious musashalika mawu ine tundangobwera nkhani musashalika mawu ndebwerezani mafunso upene pa shashalika nkhani ndiya kuti yes why now kuti why now mwaona nawo patipo inoyo inu yoda mwezi wonanga ndinzale osizalero bambo banda inu yoda meyang'anani Malawi munali ku State House ngati mneneri wa president simudalandira alendo nkhani lusiya inetu nkhani ndiye inu ndikupereka chisanzo musandichenjerere ndikupereka chisanzo musandicenjerere alendo nkhani ndeni nene Jones nkhani lusine ndayiyambayo ADPP alemba kalata yodandaula so sine okay amukhitho iwo alemba kalata yodandaula kuti inu mugawa ndalama khanga tikugula mavoti nkunjenjemera kumene akuchita ndi mantha amene akuchita iwo koma nkhani njakuti iwowo mmene anali ku State House ngati chief of staff ndikhoza kutulutsa ma records today okuti iwo ajadatulutsapo ndalama kuti ndalama iyi gulani mafanta anthu awamu ndalama iyi gulani zakudya anthu aja akabwera alendo pano zilipo ma records amene walipo osaina iwo ngati chief of staff anthu kubwera ku State House talandirako alendo a president alendo amenewa amwe kufanda alendo amenewa aje ku nsima alendo amenewa apaseni ku transport osaina iwo akulemba kuti zasiyana bati alendo nkhani njakuti ankabwera awa anali ndani Amalawi si maida nako bani banja afumu si maida nako banja aphunzitsi si maida nako timalizeni pamene pamadzulo there are reports kuti there is so much money circulating zina zimene akuti sizopurintidwa mwachilungamo kutiko nchifake ndaimeretsa nkhani mwaera na Reserve Bank ina na simply sichola a Reserve Bank governor ati mupulinda zindrama munena zinthu zaja amangonena kuti basa angolota nkuponya kankhani kuti anthu adziya kuti zabodza kuti nziya kodi ino economy mmene maitsatira nkhani ya Juma lero dakhadziwa lisadaka kuti mzingopulinda zindrama simamanga so simupulinda zindrama wilenire ndalama zimaprintidwa kudzera ku Central Bank motsatira ndondomeko zokuti inflation ikhale maluma ipangidwe contain bwino circulation ya ndalama maidzoti ndalama zikhalepo zokwana moteri zisapitirire apa malinga ndi zimene tikufuna upanga dziko zabwino zimene lero basi ungodzuka kuyamba pulinda ndalama kuti zimene mazitenga kuti nthawi iyi kubwera zinthu zambiri mbiri timva zambiri koma kuti chakwera woja kubweretsa anthu moto pankhani yake iti pakhala chisankho nkhani yake iti munthu wokhoza kupwetekera pati nkhani yokuti readiness for re-election anthu panopo sanga mwena imadzi sanga mwena imadzi chakwera panopo nkhani bwanji tikwereka mtundawo
kukwera ndonda wa 16 September ndikumeti ulowera akuto ende ndi ulimbaji musatemawo nakasi kumeti ulowera ako ine chifukwa maponda amene akutuluka ine nduka maponda amene akutuluka atiwo masave awo ino hada ida chitaka kuti yolondola masave zokhala nyumba basi nkumalemba zimauje ndakuza nekalunga kanene zoti mudapanga uje ndi save yokuti apita ladza wina musadaone kuti apita lawo ali bwanji kumaso awina ndani kodi inuyo kumudzi kweni nkuti eneyo mayanga nthawi zina muyimire ku Blantyre nthawi zina muyimire chifukwa kuti ndi mwasamuka muyimira kudetsa khani lusikusamuka khani sumo 2014 ndayimira ku Blantyre mathawa jani ine ku Blantyre ndayima from 2009 mpaka na 2014 okay. 2014 anthu ndimayambika kwambiri koma kuti wakhala kuti ndiwe munthu Malawi anthu akulemekeza kuti mwina dziko lukudziwa umakhala kuti aliyenseyo ali nkwawo aliyense ali nkwawo dziko lino likwathu losefe ineyo mayanga ndi bambo anga adachokera kudedza some 70 years ago kudedza yes ku Mulunduni kwatiye Kasumbu mayanga adachokera mmodzi mwadowera tiye Kasumbu bambo anga adachokera mmodzi mwako mayani chakwa Kanyama kumeneko ndekuti kwatiye Kasumbu kumene kuchoka kumene kubwera udzakhala ku Blantyre udzakhala kwa Manase kwa Asumani tiye Somba ku Blantyre takhala kumeneko takula every holiday kumudzi mai anga atisiya tidakaika kumudzi bambo wanga atisiya tidakaika kumudzi azigogo wanga ali kumeneko so mmene muli lino mukhoza kholi pena pai kwano siku Blantyre kwa omwena ndina ku Blantyre ine ndo Blantyre zimamveka ngati yona ine ndo osatizomveka ngati Blantyre koma kuti mungu yamba panopo mufunsane pamudzi pano pa wa ku Blantyre ndani ndikolamba kuchoni mmodzi akungamba werenga khani madzula uzokuti tena mene ngwakuti uyu ngwakuti kuno kompaka chere mwene mpaka chere mabwera aliyense kuno kumumpeza kuti Gondwe aliphungu Shawa aliphungu Blantyre Nyasulu ndani Nkhoma aliphungu Blantyre wina aliyense koma tinamo mmene makolo adachokera tinawe midzi imene ili ndi makolo mwatsatira mayi ndi abambo kumudziko ndikumaloko kuti timakhalako ndikale silotsatilira and it's not for elections muzikhala ndi chidwi chomayang'ana picture ya dziko lonse inuyo mukamakhala mudzimva chisoni ndi amenenso ali kukaronga amene kutabwera kayerekera maini adatsala mchidzenje koma sakupeza pena idzikhalanso nkhani yokukhudzani ineyo ndikamakhala munthu wakumwanza ndidzimuganizira kuti kumwanzako chifukwa chani palibe tauni koma pamene pamadzutsa katundu ambiri bengi pa border when you look at Dedza mudziganiza kuti Dedza ili ndi tollgate Dedza ili ndi border ya busy koma chifukwa chani ndidzikhala kuti mudedza anthu asowa madzakumwa ma issues okhudza dziko lino adzikhala part of your conversation all the time so osamayang'ana kuti adawa adachokera kwakuti kapena achokera no we are Malawians we must have a national conversation nthawi zambiri kuti chiliyonse petu kambira idzikhala cha dziko lonse munthu amene akuvutika kuti tiye akulimidwa kumulanje kutcholo koma munthu wakutcholo samwati nzimbe zolimidwa kunjala kwa munthu wakunjala shuga samupeza why are all those things happening tidzikhala kuti kamakambirana osamayang'ana ati inu nda Gondwe akumpoto inu nda Uje akumsanje no let's not do that titatha kukambirana zonse madzulo ano anthu akavotere a Lazarus Chakwera pa 16 pano in 2 minutes how would you convince munthu kuti akavotere Chakwera munthu amene omuyang'ana ndi munthu amene wakhala ku Malawi kuno ndipo akudziwa kuti tikuchokera kuma broken foundations kapena nthawi imene takhala moyo zinthu zina zaphwanyika nakamba potsanzo nkhani ya maphunziro kodi imene tinamangira poyamba ndi imene zaonongekera pakatipa nkuona lero ma school block kuona 2000 out of the 10,000 amangidwa nkhani za umoyo tikuona kuti tsopano zipatala zija zikumangidwanso nakamba za misewu kuti misewu imene inaonongekera kalekale panopo yambanso kumangidwanso ma foundations akubwezeretsedwa tendi yakani nkhani ya njanji ndi njanji kubwererayo nkhani za ulimi ma mega farm akubwerera nkhani zokuti madzi aukodwa aziperekedwa magetsi anthu akugwiritsa ntchito magetsi taonjezera 3 million houses zimene zili ndi access ku magetsi tsopano nyumba za polisi zimakamba za polisi aiti wamangire nyumba chimangire nthawi ya Malawi Congress Party nkudzambanso kumanganso lero zinthu zonsezi zikupereka chithunzithunzi chakuti tili ndi utsogoleri umene ukhoza kukhala ndi masomphenya pena ndi masomphenya amene Amalawi akhoza kuyenda nawo kuti tayamba izizi bwanji tizipitiliza so it's that kupitiliza kumene kunazoti Malawi akayang'ana pene pali Lazarus Chakwera na vote ya Lazarus Chakwera chifukwa tufuna kupitiliza kuyenda chitsogolo dziko lino. Honorable Moses Kalonga Shawa kunkuyu mwatilemekeza kwambiri tatokoza kwambiri very passionate about MCP chipani cha machikonda nimachikonda kwambiri chipani cha mwakondanso zipani zina mbuye mtaiwale zimenezo
ya mwina koma zikhozo khala kuti padali zifukwa ni nthawe ndakondapo chipani china ndakondapo chipani chimodzi yes chitime cha People's Party nakhala member wa People's Party mpaka ndo unaso nakhala ndo unayamba ndo ndo nese mukayilonena kuti inu ndi uchikonda kwambiri MCP chifanta ina mudabwe vuka kubwevuka kuti kubwerera mbuyo. What do you mean kubwevuka? Kubwevuka sana sinde kuti mwakonda zina kusiya izo. Ai sindali muzimenezezi. Oh sindali muzimenezezi. Ai sindali muzimenezezi. Okay. Ineo sindali muzimenezo koma kuyambira nthawi imene ndapezeka muzimenezo. Nchifake nkhale akulu amene adabadwa kale akhala mu Congress Party kwambiri bambo anga inali amala Congress Party kwambiri. Atembo atiphunzitsa ife mpaka na school kwambiri. So zimenezija zimatikumbutsa kuti mizu yathu ifeyo ndi imeneyo. Andikapezeka ndi mpata hatikhulupirira tikhoza kutumikira chinthu chimene chidakhala kale mwathu. Tikhoza kutumikira with passion. No, I see that passion. Thank you very much. I see that passion in you. you. Thank you very much. Quite intriguing hearing you talk, Madzulo. Thank you very much. Many thanks. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu Madzulo ya Times Exclusive ndani ndi campaign director wa chipani cha Malawi Congress, Honorable Moses Kunkuyu. Akutipatsira programu hii ndi Rainbow Paints tathokoze pokhala nafe Madzulo. Ine ndi Brian Banda. Kufikira Sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina tingoti mwakumana nonse and goodbye.